Hia chu eiho lah a hin literature hi suhtoh ding, bol ding, khoi ding hi atam atam ahin. Kei jong chu keima individual capacity a chun lekha jih kana thanopna, chule magazine ho kana bolna, monthly magazine ho kana bol a, lekhabu kana bolna chu tua spelling pao hi, jemgop iti pao hi, hiche hi kibang common ahilou le uniform hi inei lou u ahi. Hiche pa hi pohnatna jal a keima individual a chu tia chu study kana bol a hitin kijih le phajep dem tia chu kana ngaito u ahi. Tua iman ho hi alhangpi a Pu Ngulhouthum Song in eina pohdoh peh u ahi na. Hiche lekhabu la spelling chu iman u ahin, abanin Pu T. Lunkim in Bible ahin ledoh chun hiche spelling mama chu amang kit in tuni chan gei hiche chun kitona pen u chu hi dan ahin. Ahivangin hiche jeng jong hi alhin louna, ahahsatna tamtah aumin. Akibah um dan chu tunia chu abang hi, agong ti khu, AGONG khu, agong jong chu a spelling kibang na, agong jong kibang. Hitia chu spelling chu kibang kit. Ahesa ho dinga chu abai abai. Ahelou khat, akijil khat dinga chu na. Asima sima chu. Ana chu, lhanom lou, NOM hi nom chu na. Anom deh tu, ache deh tu ko NOM ma ma ken na. Nom jong, nom jong. Chu kibang kit e. Lhang jong. Lhang jong chu kibang kit e. Lhang jong chu na LHM ti kit. Lhang jong ti kit na. Hiti khat chu hi. Ding jong chu ata kiding jong chu DING. Thil khat a ding jong khu DING kit na. Hiti tabang chu hi. Akai, atiuna hi kikhi. Ahivanga chu spelling kibang. Hiche tabang hi atam lheh in. Hiche chun khangthah ho ti dam magazine bol ho chun cholhai jong chun thakhat akichih khat um theina ding ti chun aman attempt ana bol in thakhat chu spelling kibang lou jeh khan agong ti le GUONG, gong tia hi bol na um kit uvin. Ahile nuijat um khat chu laiya Songlei Mongbung te ho khun, Mongbung te ho khun S Mongbung tiu, Songlei Mongbung ti na lhung kei jih diu. Hiche laitah chu SUONG, Song, SONG chu Song jong ti thei hin, Song jong ti thei hin, Song, Song na ding chun SUONG, Song, LEI lei, Songlei Mongbung tiu te ti le. Adem ho chun SUONG, Suong lei ati. Ti chun, Suong lei ta chu adem pi kit le. Achong anga kit uvin. SONG pa chu mang kit uvin na. Hiche tabang khat chu eiho la. Mun khat chun LEM jong chu Liam ahi. LIEM chu hile chun Liam hung kichih le ti hi. Ati le, ka liam uve, welcome. Ka liam uve ti chu min adem pi kit uvin. Ka liam uve na. Hiti chu nom kit uvin. Adem ho dinga jong chu dem thei a um. LEM chu lem jong chu di jong hi kit na. Liam jong chu ta chu he ho chu ni het vang uva chu kati na. Ahelou ho dinga chu aboi aboi. Chule ei pao hi koiham khat to chun hin jil hen lang na. Eiho literature study bol ding hen lang aboi di dan chu na. NOM jong chu nom, nom jong hi kit. Chu tabang chu spelling atiuna bou kikhi. Ahivanga chu a spelling kibang tam ahi na. Hiche ho jeh hin. Hiche pen ti hi tuchan gei hin kinelna bei uniform spelling kiti hi asohdoh ahitai. Hichun a research in bol ding ho, eiho chu hiche linguistic forum ho dinga hi challenging tah khat bol dinga lom. Ima khu uva hi bol thei tah, ahilou le boipi dinga lom tah aume ti hi ihe uve. Chule a spelling khat chu hitan, agop ding dan pa na, thucheng le thucheng gop ding dan. Hiche di, hopdohna hi di. Hopdohna. Hopdoh kiti chu va hin, hopdohna, ahung jao te na, noun hung soh hi na. Hia chu koiham khat chun hopdoh achom a koi a, noun, na hi achom a koi kit. Hensona chi di hi ti te ni. Henso hi khat na koi va. Na koi achom a koi va. Abang chun Then hi khat na koi a, sona hi achom a koi le, meaning um thei lou na. Hiche thensona, thenso a kona chu, thenso chu a verb, a thil kitong pa chu hi. Thensona hi the noun a kibol doh pa chu na. Hiche pa chu, a function pa chu hi. Hiche tabang chu hi. Tabang a chu jem thucheng jong hi agop le agop lou ding dan. Aumdan alhangpi a hi eiho hin lekha jih teng le, kipana ding, kipa. KIPA, kipana ding, NADING tiu, chong di lou hi. Kipana ding, ti ding. English a chu for happiness. Happy chu kipa ahi, adjective ahi na. Kipana chu happiness ahi. Hia chu kipana, kipa a kona chu kipana, bana ding achom a um ding. Hiti chu hi. Hitia chun jih le, hung dih ding ahi. Chule, umdan chu, chule plural, English a khu plural hung hi ti ngai le. S i gop ma i ga student, students, program, programs, S i hap na chun hi jeng hi. Eiho dinga hi Plural, thucheng khat chu, plural hung hina dinga chu ho, na, alo te, kiti pa hi. Ama chu mi khat hin, amaho tile plural hung hi kit na. Ama, amate, Haokip ho. Chu plural na, Haokip te plural. Ala Haokip te mi khat. Pung khat chu hin. Haokip ho tile Haokip ho, ikhat ho sisi. Hitabang chu hin. Lekhabu ho. Ti chu jih mat ding hi na chu. Amna chu lai jong hi. Thadou lim jih them ho, jong hi them ho. Athem mi tamtah a chu kijih mat ni chu hi na. Them ho. Hiti ho tabang hi, suhtoh ding, phaitoh ding hi. Spelling ahi mai mai hon lou a, a combination pa, jih mat ding le jih mat lou ding pa hi. Hiti ho hi bol ding tamtah aumin. Tunia laiya najih ho hi atamjo vang hi, adih in, kei hin research hin bol dungjuiyin, taona, inja thensona kati tama laiya, kikhen taona nati ho chu adih in na. Hichu atamjo vang hi, adih soh kei in. Hichun, hitabang hi, imasang uva hin, bol ding um talou hihen lang le vang chun lang khat na, ipi bol a, hiche forum jong nei ding ham ti. Inei lou nau hi, bol ding um hi, hiche bol ding, khoi ding hi aum nalai, hiche suhtoh te tam nalai a, hiche linguistic forum hi aum lou a khoh ahin. Hiche boipi ho chunga pachatna kahin pe in. Imasang uva hin, literature hi semhoi ding, khoi ding tamtah um nalai in. Ipu Ngulhao le ipu T. Lunkim, ahilou le masa ho, miching masa ho. Hichan hi ina thut hoi tan na. Amaho chu abul phut toh, aumlou khat ana umsa ahi na, pachat dinga lom tah ahi. Amaho chu, amaho hetna chana chu ina, abul chu ina phupeh uva hichan hi phah tan. Tua aban jom ding, semhoi ding, suhtoh ding kiti ho khangthah ho, tua khangthah ho mopohna ahi. Hichun, jana ipeuvin aphutdoh teni pioneer, adeh in Pu Ngulhao hi, eiho dinga major pioneer ahin, tunin ama um tahih jongle, jana ipeuvin igeldoh uvin. Mabana semhoi ding hi, eiho mopohna ahin. Ikhat, English jeng jong khu, tunia vocabulary vannoi a tampen ahi a, vannoi pao a iman khu, atil abul a khu ti hilou na. Abul a naphutdoh ho chun, aphutdoh uva, akhang akhang a hi, aban ban a, lekha them ho in, ahin semhoi, ahin semhoi uva, pao jong hi ahin lahlut be, ahin lahlut be uva, ahin sem be, ahin sem be, ahin sem be jeng uhin. Masanga ana umlou ho, athah be, kisem be, kisem be jeng a, hita chu, modernize kibol a, kisuhoi a, kisudih be be a, tunia hichan hi hung hi. Tua kona thusim a, thucheng ahin sem be diu na. Masanga chu Facebook kiti ana umlou, WhatsApp kiti ana umlou na, tuta kisem be be thu hi na. Chutabang a chu eiho pao jong hi, sem be ding, khoi be ding hi, um um nalai hin, chu hi eiho mopohna ahin. Hichun, hitabang Literature Society khohsah a, ngaito a, forum sem a boipi i um theiu hi, kipa um kasa in kan pachat in. Kei jong hi civil service na jihdoh hileng, PhD chan bol a, college a assistant professor, professor ti ho khu, hiche khu kana hi got thim ahi. Ahile civil service kan bol, kan mu phat chun, eiho chun alen aneo ti khat na chu ikhel le, alen jo kimu ahi ta, hijeh chun neo jo lang chun na kikhohsah be talou ti dan na. Chule in tohna mun dungjui chun, i service chu hilang chu hi behseh talou hi jeh chun, literature lang hi, lekha jih lang hi, athama hi ana ki down jep tan. Jongle on kum kum le, khangthah ho kitilkhou ding hi dingin article ima ho kajih jih in. Tu jong hin lekhabu khat hi publish ding kati hin. Ahile tukum kumbul langa pat a chu kaboipi le. Hiti chun mopohna hi alet tah jeh in deibangin, phat akipe thei pon. Atamjo vang chu draft kabol a, iPad a kakoi chai soh kei tan. Hiche khu khat hi proofreading bol a lekhabu khat a tahdoh ding hi abaisa tabang kahi tan. Hiche jong hi kan sohdoh ding kangaito in. Hiche jong chu, kan boldoh ding hi, kagaldot ding ahin, phat hi kaha nei thei behseh lou in, jongle atamjo kichai hitin, nikhat kiboldoh nante ti kakinem in. Tuni hin lamkai hon nei geldoh jeh uvin kei jong kakipah in, kei jong kangailutna kakhohsah hi chu nahon nahet jeh uva, nei ngamsungsah a nei approach le kei jong kahung in, hichun program jong lolhing tah in, ichil lha uvin kakipah in, tunia hi ipi ham khat beh chu, hiche Literature Society Forum ngailutna jal a, sum le pai themkhat pe dem kati ahin. Ahile, a in jo a Lulu in asei dan chu lekhabu publish na ding lang jo chu ati le, hiche lang ding jo chun, tunia guest ho chu, nei ngansi ngal u hita le, nan boipi uva, tahdoh ding nan ti teng ule, copy ijat na tagot na ham, chule sum ijat le pa ijat lut ti ham ti doh chu nin hesah uvin lang. Hiche tat doh chun keiho joh hin na pang tauving kating na. Tuni chun, hin pe da tang kating. Kan pe le ijat ipi ta na kham jong chu hilou ding ahi. Lekhabu chu hin boipi uvin lang, lekhabu phatah ahi nati uva le phaten hin bol uvin lang, ata doh ding lang ting le, keiho jong thum nin approach in lang, kiti le keiho kapan a thei kham kham a hung pang ding kating. Hiche chu, nangho masanga kahin phondoh hin tin. Sei ding hi tamtah um in hijongle, hichan chu hin chai inge kating, adeh in, Assam lang a kona, Assam ham Nagaland ham hinu nanga chu? Assam. Assam na, Assam langa kona inu khat jong aum in, kipa aum in, gelkhohna jal a hi, tuchan geiya hiche program jaona dinga hi, jao theina dinga hi, ana khu ngai ngai hi ti hi lulu na sei in, tunin namel kamu in kipa aum in, Assam lang jong, chule Nagaland lang jong, eiho chenna jouse chu eiho ahiuvin, thakhat hiuvin, amaho in, agamkai dungjui le, government in ana kipei thei ho tin ipi jeh ham, Thadou, Kuki, ipi ipi in um jongle, ami chu thakhat chet ahibou na. Ajat jat in kisei khen got na na jongle kikhen thei lou ding ahibou. Eiho chu, adih tah chun, hiche tribe, an tribe recognition nabol jong hi linguistic base a nabol kha jeh uva hi. Sarkar hin nabol kha jeh uva hi A, O, B, ana kikhen ho, hiche themcha chu habou na, bang A, bang A kiti habou chu. Hiche neocha cha kikhenna jal a chu, tribe chom chom a recognize nabol le, ta tribe chom chom tabang a um thou hin na. Sopi Vaiphei jong, Gangte jong, Paite jong, ipao kinai cha cha, nangho nangho pao kitho, eihon ipao kitho le, kihet chu soh kei na. Hichun, abon chu kei a hi khat na i um diu joh chun ahi, hijongle, linguistic base a tribe, schedule tribe khat recognize bol theina dinga chu language kiti khat ana jao hin. Ahi chu ho jal a chu, amaho jong, keiho jong themkhat jat chom kahiuvin, achom in recognize bol peh uvin ti le, ta chu schedule kibolna lah a chu ijao le schedule tribe. Ta chu min chom chom a i um thou hin na. Thakhat hin. Apao kibang chet ho jong chu, min jeh a chu, ipi ham mi min ahi, phung min ahi, mi jouse ahop poi ti le ti lou. Ipi ho joh a chu ichan hi, dou le dou lou ipi pi a chu sei thu bou hin na, hijongle mi chu thakhat chet ahiuvin. Kilang khin kibung khen ding jong aum chom pon. Chule, i linguistic forum ibol, hiche i language ipao bou, thakhat chet ahiuvin na, kibung ding imacha um pon. Hiche chu phat jong hung chen hin, ilungthim u jong hung kikhel in tin phat khat teng le, min khat na, kilungdei lai umkhom na phat jong hung um thou jante ti jong chu kaga nin, adeh linguistic forum hon, hiche literature lang pao ham spelling kisuh lou ho le, kitoh nom lou ho le, jemgop kibang kibang lou ho hi suhtoh na dingin, linguistic research forum ho, adeh, hiche linguistic forum ho nasa tah in pan la uvin lang, kei jong keima capacity in pan thei chan in pan hin la jom ding nange ti hi, kahin sei hin tin sei khel ma na kipai na.